Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Minu tänane loeng saab alguse mererannas, kuhu üks perekond suvitama sõidab ja kus isa on pojale ostnud just uhke mängupurjeta, annab selle poisile kätte, laotab ise lina maha, viskab sinna peale päevitama ja pois pladistab purjekaga mängima. Isa just suigub päikse käes, kui järsku jääb poista ülesse ja küsib, et isikule, et mis suunas see purjeka sõjati sõidab. No isa ütleb talle, et noh, sinna suunas, kuhu tuul teda viib. Ja siis ütleb poist talle, et aga isjat ei ole nii, et tegelikult on ju lainetusel ka veel oma suund. Ja see lükkab ju ka purjekat edasi. Ja siis jääb isa aru, et poisi küsimus ei ole tegelikult üldse nii lihtne, et tõepoolest, et kui me paneme purjeka vette, siis ühest küljest lükkab seda edasi vool ja teisest küljest lükkab seda edasi tuul. Ja küsimus, mis suunas ja kui kiiresti see purjekas tegelikult liikuma hakkab, ei ole üldse nii lihtne. No, isa võtab siis vaevanast püsti, pladistab ka poisiga vette ja hakkavad siis koos asja uurima. No, määravad kõigepealt ära veevoolu kiiruse. Võtavad ühe puupulga, millele tuule ei mõju, viskavad selle vette ja mõõdavad, noh, kui kaugele see pulk näiteks minutiga jõuab. Ütleme, et kui nad viskavad selle vette siin, siis pulk jõuab minutiga, no näiteks nii kaugele. Siis võtavad ühe udusule, millele jälle poole mõju, lasevad selle peost lahti ja vaatavad, kui kaugele tuul selle minutiga viib. Ütleme, kui nad lasevad selle siin lahti, siis tuul viib minutiga selle udusule sinna. Ja nüüd siis hakkavad mõtlema, et kui nüüd korraga mõjub purjekale nii veevoolu kiirus kui tuul, et kuhu siis purjekas läheb, noh, ta läheb siis kuskile sinna suunda, kuhu siis mõlemad teda ajavad. Noh, et siis katsetavad tükka aega, mõtlevad, et mis moodi siis seda purjeka liikumissuunda kiirust kindlaks määrata ja siis järsku tuleb neil hea mõte. Et teeme niisuguse mõttelise eksperimendi, et paneme korraks tuule kinni ja laseme purjekat liigutada minuti jagu ainult veevoolul. No, purjekas siis ilmselgelt liigub sinna, kui palju no, liikus edasi puupulk samas vees. No, puupulga panime natuke teisele poole. Võime eeldada, et see veevool on seal rannas niimoodi üsna ühtlane, et ka purjekas jõuaks nagu sama palju edasi. Ja siis keerame veevoolu kinni ja laseme purjekat teise minuti lükata edasi tuulel. Ja purjeka lükkab siis tuul niisugusesse kohta. Nii. See on siis kuhu purjekas satuks siis, kui kõigepealt lükkaks teda minutega vesi ja pärast minutega tuul. Ja nüüd, kui me laseme nendel veevoolul ja tuulel korraga mõjuda, siis lükkavad purjeka võt sinna kohta. Täpselt sama tulemus oleks siis, kui me laseksime kõigepealt purjekat lükata ainult tuulel, siis ta jõuaks kõigepealt sinna ja siis minuti jagu veel, ta jõuaks täpselt see sama kohta tagasi. Nii et meil tekib siis niisugune no, põhimõtteliselt reegel arvutamaks, kui kaugele see purjeka samadega jõuab. Kui me paneme siia purjeka koha peale ka ühe punkti, kujutame siis purjekat ette põhimõtteliselt punkt massina, siis no, me saame, et see punkt liigub siis, no, see ütleme siis purjeka masskese, liigub siis kõigepealt sinna veevooluga ja siis liigub ta tuulemõjul sinna ja me saaksime sama tulemuse, kui me siis laseksime kõigepealt liigutada seda punkti tuulel ja pärast siis veel. Et meil tekib siin tegelikult niisugune rööpkülik. Ops, niisuguste külgedega. Nii. Ja see, kuhu siis mõlemad koos selle purjeka lükkavad, on antud selle rööpkülliku diagonaali poolt. Ja kui nüüd on niisugune olukord, et näiteks tuule suund muutub, võt, siis ka see rööpkülik muutub ja kui tuule suund hakkab sinna pole minema, siis see purjekas liigub siis minutiga võt niisuguses suunas või kui siis veevool natukene muutub, siis hakkab purjekas lõppkokkuvõttes sinna pole liikuma. Ja nüüd siis niisuguseid nooli, niisuguseid suunatud lõike,
mis kirjeldavad meil niisuguseid füüsikalisi suurusi, nagu näiteks kiirus või näiteks jõud, millel on olemas ühest küljest suund ja teisest küljest suurus, modelleeritaksegi siis nii matemaatikas kui füüsikas vektoritega. Noh, niisuguste nole otsakesega lõikudega. Ja seda, kuidas mõjuvad mitu jõudu koos või noh, näiteks siis mitu kiirust koos, saame me teada, kui me arvutame välja vektorite summa, seda operatsiooni, noh, kui siis ühe vektori ja teise vektori poolt määratud näiteks siis jõud mõjuvad koos ja millise vektoriga me kirjeldame siis nende koosmõjul tekivat liikumist, seda operatsiooni nimetatakse siis vektorite liitmiseks. Ja me nägime siis praegu vektorite liitmist röökküliku abil, me ehitame siis selle ja selle vektori peale röökküliku ning leiame selle röökküliku diagonaali, selles nimetatakse vektorite liitmise röökküliku reegliks. See, kuidas me alguses arvutasime, et kõigepealt laseme siis mõjuda ühel jõul ja pärast teisel ja tegelikult ehitame siia siis niisuguse kolm nurga, eks ju, noh, poole sellest röökkülikust. Siis üks vektor ja teine vektor ja leiame siis selle kolm nurga kolmanda külje. Seda nimetakse kolm nurga reegliks. Need on tegelikult täpselt ühte moodi töötavad ja see, kuidas me seda nimetame, on rohkem niisugune maitse asi. Aga asja mõte on sama, eks ju, et me kõigepealt siis liigutame ühe vektoriga ja siis teise vektoriga ja näeme, et siis nende no, resultantjõud või resultantkiirus on siis antud selle kolmanda vektoriga, mis on siis kas siis kolmnurga kolmas külg või siis selle röökküliku diagonaal. Ja see on minu selle loengu esimese poole lõpp. Loengu teises pooles vaatame, kuidas vektoreid matemaatiliselt väljendada ja kuidas nende summat matemaatiliselt arvutada. Kes siis tahab, võib selle video korraks kinni panna, minna mulle köögis või leiba teha ja võib siis tagasi tulla ja siis räägime edasi, kuidas moodis vektorite liitmine täpsemalt välja näe. Kohtumiseni natuke saja pärast. Ja tere tulemast tagasi. No mõtleme siis, mis moodi meil oleks hea vektoreid ja nende liitmist matemaatiliselt väljendada. No kõigepealt me peame kuidagi moodi väljendama seda suurt merepinda, mis meil siin on. Ja seda on matemaatiliselt kõige mõistlikum väljendada tasandiga. Ja kuna meid huvitavad objektide asukohad ja nende asukohtade muutused, siis me tahame kuidagi moodi need asukohti märkida. Ja selle jaoks on siis matemaatiliselt tavaliselt käigus koordinaadid. Nii et ma nüüd võtan selle ilusa merepildi siit ära ja ma panen siia asemele koordinaateljed ja koordinaadistiku. Nii et me nüüd siis hakkame väljendama objektide no, nende laevakest asukohta, siis koordinaateljestikus, valime mingisuguse ristkoordinaadistiku ja vaatame, mida siis tegelikult see vektor tähendab. Vektor on natukene teistsugune asja kui punkt ise. Punkti koha puhul meid huvitab see, kus see punkt on, aga vektori puhul meid huvitab see, mis moodi ta mingisuguse punkti, noh näiteks siis punktmassi või laevakese või mis iganes ta meil on, asukohta muudab. Nii et meid tegelikult siis huvitab vektori puhul tema muutev toime. Ja kui me oleme niimoodi kahemõõtmelisel tasandil, siis täpselt samamoodi see muutus toimub ka kahes mõõtmes. Ehk siis vektor muudab näiteks siis selle laevakese või punkti E asukohta nii x-telje suunas kui y-telje suunas. Nüüd noh, see mere voovektor siis liigutab siin x-telje suunas, noh, vaat siis nii palju, y-telje suunas, noh, siis nii palju. No ma panen need, teeme nii, et nad siis langevad kõik siia ilusti koordinaat teelestiku täisarvulisse punktisse, siis mul on natukene parem nendest suurutsest rääkida. Noh, et siis see vektor AB liigutab siis praegu x-teile siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ühikut paremale ja y-teile suunas ühe ühiku alla poole. Ja kui me siis võtame niisuguse vaatepunkti, et see V-vool
kogu sellel vaadeldaval piirkonnal on sama, siis selle vektori mõju ei olene sellest, millises punktis ta on rakendatud. Kas ta on rakendatud selles punktis, kus me viskasime puupulgakese vette või on ta siis rakendatud sellele laevale siin, et tema mõju on igal pool sama. Nii et tegelikult noh, me võime mõelda sellest vektorist A, B ja vektorist kui E prim kui ühest ja samast vektorist. Ja vektorist, mille juures ongi siis oluline ainult see, kui palju ta siis x teile suunas ja y teile suunas mõju. Nii et sellepärast siis öeldakse, et see vektor AB, ehk siis ka vektor EE prim, ongi antud oma koordinaatidega, mis siis näitavad, kui palju nad muudavad vastava objekti asukohta vastava mõõtme suhtes. Nii et siis seda vektorit AB me siis võime siis tähistada kui vektorit 8 ja 1. Annamegi talle kaks koordinaati. Koordinaadi x teile suhtes, koordinaadi y teile suhtes. Nii et kui ma panen sellele vektorile siia nime juurde, siis on selle vektori suurus siis 8, 1. Ja nüüd siis samamoodi siis selle tuulevektori suurus x suunas on siis miinus 1. Ta lükkab siis ühe ruudu võrra siis vasakule ja y suhtes 4. Nii et kui ma märgin maha selle vektori, siis ma saan samamoodi siia miinus 1 ja 4. Ja täpselt samamoodi siis, kui ma märgin ära vektori EE prim, siis tema suurus on samamoodi 8 miinus 1 ja vektori EE 1 prim suurus on siis ka miinus 1 ja 4. Ja proovime siis nüüd mõelda, kui suur on siis see vektor e sekund. Ja no mõtleme siis niimoodi, mis moodi me selle vektori leidsime? Leidsime niimoodi, et me kõigepealt liigutasime laevukest selle voolu vektori võrra ja siis pärast tuule vektori võrra. Nii et kui me nüüd siis tahame teada, kui palju see laev liigub x teile suunas, siis me vaatame kui palju siis nagu voolu vektor liigutab x teile suunas ja kui palju siis liigutab pärast tuulevektor. Nii et kui voolu vektor liigutab 8 võrra paremale ja tuulevektor ühe võrra vasakule, siis me saame kokku 8 miinus 1 ehk 7 ühikut siis x teile suunas. Ja tõepoolest me näeme, et me liigumegi siin 3 kuni 10, seega täpselt 7 ühiku võrra. Ja y-teile suunas täpselt samamoodi. Kõigepealt me liigutame siis vooluvektoriga y-ki suunas ühe võrra alla poole ja pärast tuulevektoriga y-ki 4 võrra üles poole. Need kokkuvõttes me liigutame siis 3 võrra üles poole. Ja ei olegi raske aru saada, et see vektor, selle vektori, summavektori koordinaadid saame me siis niimoodi, et me liidame nende algsete vektorite vastavad koordinaadid. Liidame siis 8-le see miinus 1 ja saame siis 7 ja liidame siin miinus 1-le 4 ja saame 3. Nüüd kokkuvõttes, kui me võtame ka sellele vektorile tema väärtuse juurde, siis see vektor on 7 ja 3, see on siis nende kahe vektori summa. Ja noh, kui see vektor on siis midagi muud, noh, ütleme siis näiteks algude 1 ja 5, siis see summavektor on siis 9, ehk siis 8 plus 1, ja 5 minus 1, ehk siis 4. Ja täpselt samamoodi võime siis nende vektoritega siin mängida, kui näiteks y teile suunas üldse liikumist ei ole, siis me liidame siit sellele 5-le 0 ja saame, et see resultant on ka, liigutab ka y siis 5 ühiku võrra, siis aja ühiku jooksul. Nii et me siis näeme, et matemaatiliselt see vektorite liitmine tähendab siis tegelikult lihtsalt komponentide kaupa liitmist. Ma loodan, et teil oli see mäng huvitav, et te saite vektoritest natukene paremini aru ja kohtume teiega järgmises loengus.